Arkadaşlar bugün bekleyin arkadaşlar. Bugün YouTube kanalların ifşa videosunu çekiyoruz. Bekleyin arkadaşlar, kamerayı düzeltiyorum. Bu oldu mu? Oldu. Şöyle arkadaşlar ifşa videosuna başlıyoruz. Arkadaşlar ama bir kanal düşünüyorum, ona göre. Evet, şimdi bugün Tuvala hakkında konuşacağız. O sırada ne yapalım? Hakkında konuşalım tabii ki de. Yani Tuvala hem 140.000 abone yani. Bu fazla değil mi? Bir de üstüne Gacha Life çekiyor. Arkadaşlar bu çok saçma. Bak Tuvala hem 140 abone, yani 140.000 abone, üstüne de Gacha Life çekiyor. Bu biraz saçma. Yani hem uğraş vermiyorsun ama hala Gacha Life çekiyor. Bu saçma. Ben bile daha fazla emek veriyorumdur ya. Allah aşkına Gacha Life ne? Alt üstü CapCut'tan yani Gacha Life şablonunu kullanıyor kesin. Zaten bir de Tuvala'yı ifşalayanlar var. Yok 8 yaşında, yok ya giy. Ne oluyor? Arkadaşlar küçük bir şey oldu da sinirimi bozacak bir şey oldu. Arkadaşlar bekleyin, şimdi bir şey oldu da. Nedir ya? Ablama diyorum, iki defa geliyor. Sen de kiminle konuşacaksan git konuş. Arkadaşlar ikide bir rahatsız oldum mu? Bir şey söyledim. Bakıyorum ya. Sinir bozdu. Şimdi bak, bir de küçük animasyon atarak kendisini bir şey sanıyor Tuvala. Yani hani Astro tuvalet filosu bile daha iyi. Yani DS fanıyım Biga. Zaten şu an izleyenler tanıyorsunuzdur. O benim arkadaşım zaten. Bu yüzden ona bu kadar fazla sponsor yapıyorum. Yani sponsor derken ikide bir ona karşı gönderi yapıyorum. Çünkü hem o benim arkadaşım hem de hep konuştuğumuz birisi. Ama onu yıllardır göremiyorum yani. Onu aylardır göremiyorum. Yıllardır. Sadece aramada görebiliyorum. O da yani günlük yani. Anladınız mı? Bazen hiç görmüyorum, bazen görüyorum. Ama ben onunla bebeklikten beri arkadaşım. Yani DS fanıyım Biga ile. Zaten ben de şu an kimliğimi saklamıyorum. Zaten yazıyor kanalımın adı. O da benim ismim zaten. Ama gerçekten bayağı, bir de diyor ki yok linçlemeyin, yok şöyle yapmayın ya. Allah'ım inşallah bu kanal batar ya. Ben hep öyle diyordum zaten yorumlarda. İnşallah senin kanalın batar yazıyordum yani. Tuvala'nın kanalına. Zaten çünkü batmasını istiyorum ya. Bu kadar kötü bir şey olabilir mi? Benim nefret ettiğim kanal bu. Tuvala. Kimler Tuvala'yı seviyorsa yorumlara yazsın. Yorumlara yazsın.
Bu kadar saçma bir kanal olabilir mi? Allah aşkına bak. Tamamen YouTuber'sın. Zaten 140 bin abonesin. Tamam anlıyorum, en iyisi sensin ya da en kötüsü sensin. Ama ben bile daha iyi video çekiyorum. Bu ne? Sadece Gacha Life çekiyor. Gacha Life'la bir şey mi zannediyor? Vallahi haklı olduğumu yazın yoruma. Bu kadar saçma bir şey olabilir mi? Bu kadar saçma bir şey olabilir mi yani? Hani Tuvala hem kandırıyor, bir de üstüne diyor ki yok sesimi kullanın, üstüne de ben size yorum yapacağım diyor. Ben bunu denedim, ondan sonra ne oldu? Yorum yapmadı. Zaten sadece abonesi fazla olanlara yapar anca. Niye insan bir bakar, ben her gün siz yorum yapmışsınız mı diye bakıyorum her gün. Ne olmuş bu kanala? Yok şöyle mi olmuş? İnsan kanalına bakar ya, takipçilerine bakar yani. Böyle bir şey olur mu? Şimdi diyelim ki ben yeni bir kanal açtım. Mesela ya da bırakıyorum. Yeni bir hesap açtım. Aynı Tuvala gibi ilerliyorum. Ne çekerdim? Ne çekerdim? Gacha Life dışında başka şeyler. Evet, bu iyi bir ilerleme şekli ama sadece Gacha Life çekersen ve böyle saçma saçma veletler, fazladan kanal yok, balım yok, şöyle. Ben de zaten Ayaz'la konuşuyordum. Lan bu Tuvala'nın takipçiler gay mi diyordum. Harbiden de doğruymuş ya. Bildiğim emek de vermiyor, bir şey vermiyor ya. Ve her zaman keşfetimizde görmekten bıktık arkadaşlar. Artık YouTube'un yeni nesili bitti. Nesili bitti. Bildiğim sadece Tuvala dolu ya. Ama Tuvala nesli de tükendi zaten. Eski nesil daha güzeldi. Eski YouTube daha güzeldi. Ama yeni YouTube ne? Veletlerle kaplı ve Tuvala ile kaplı. Böyle bir YouTube yok ya. Böyle YouTube yok. Eski YouTube'a dönün. Artık üzülüyorum ya. Bu ne? Ağlayacağım yemin ediyorum. Bildiğim sadece TikTok kullanasım geliyor. Tuvala bari orada yok ya. Neyse, dur, bekle. Duygu senaryosu yapmayalım şimdi. Asıl konuya dönelim. Arkadaşlar bildiğim kalbim çıtladı ya, bu ne? YouTube'a doğru düzgün özellik gelmiyor, özellik. Mesela doğru düzgün bir içerik gelmiyor. YouTube'a facecam eklense ve mikrofon eklense de çok güzel olur. Niye ben ifşa ediyordum? Şimdi ifşaya dönelim. Ama yine de biz sizin için ileride Tuvala'yı geçeceğiz. Zaten ben bunu ikide bir Tuvala'ya söylüyordum. Yok sen yok DSF'nin Biga seni geçecek, yok Astro Tuvalet Filosu seni geçecek falan diyordum. Zaten beni izleyenler tanıyordur Astro Tuvalet Filosu'nu. Bazen çıkıyor ama bana hiç çıkmadı Shorts'ta. Ben sadece onun kanalına bakıyorum. Zaten o benim arkadaşımdır. Ve başka kanallar da var ifşa edilecek ama
Tuvala şu an dünyanın en kötü YouTuber'ı diyebilirim yani. En cringe YouTuber. En cringe. Ne oluyor? İzlemiyorum. Kimse izlemiyor beni. Şimdi asıl cringe'lere dönelim. Mesela yeni Tuvala ve eski Tuvala var. O ikisinden, o eski halinden de nefret ediyorum. Zaten yaptığı bir şey yok. Edit bir şey yok. Altı üstü bir tane video yapmış. Edit bile yok ya. Edit bile yok. Sadece yok. Gacha Life. Zaten şaşırmazsınız. Her zaman Gacha Life var ya. Şu Gacha Life akımı bitsin. Şu Tuvala'nın artık Tuvala izleyenlere söyleyin ya, şu Gacha Life bitsin artık. Gittikçe herkesin siniri artıyor bildiğim. Benim de artıyor. İnşallah tüm dünyanın artmaz ya, yani sizin de. Sadece benim mi artıyor yoksa bazı kişilerde mi? Mesela ben nefret ediyorum, ablam nefret ediyor. Ondan sonra ne var? Bir de Stephanie Bigan nefret ediyor. Bunu düşünüyor musunuz yani? Emek veriyor mu, vermiyor mu? Ya şimdi duygularım gitti. Bu ne ya? Ben doğru düzgün mikrofon, facecam onları alırsam ve video çekersem oho inanılmaz gelişirim. Yani üst seviye çıkarım. Kimse bana rekabet yaparsa yapmasın, bana ne? Ya bana ne, rekabet yaparsa yapmasın ya. Tuvala yaparsa da bana ne? Linçlerim. İleride gelişebilirsem herkes benim hakkımda konuşabilir ama hala şu an önemli konum benim için Tuvala'yı geçmek. Ya bildiğim YouTube'un anası ağladı. Bu ne? YouTube ağlıyor şu an bildiğim. Abi doğru düzgün içerik gelsin diye şu an ağlıyordur. Der ki oğlum bu ne? Böyle içerik mi olur? Doğru düzgün içerik gelsin. Telif hakkı atacağım, bu ne? Kesin böyle diyordur YouTube. Şu an ya sinirim şuraya kadar geldi. Zaten yeni arkadaşlarım da olacak. Onlarla beraber de video çeksem inanılmaz olur. Ama anlıyorum. Çok kötü olaylar olacak. Peki eğlenmek istiyor musunuz izlerken? Zaten şu an videodayız, niye eğlenelim? Hadi ifşa devam edelim mi? Etmeyelim mi? Tabii ki de ederiz. Sonuçta ifşa videosu. Başka kimi ifşa etsem ki? Oğlum. Arkadaşlar burada kapatmak zorundayım. 2 dakika. Ne kadar olduğuna baktım arkadaşlar, kapatıyorum. Bay bay.